Bidhan Sabha ni by-election tei salsa salnwi yagulo no chongmari wngnai eba chongmari naharjaknai. Chongmari jeswk sampai phairwk bodol yakarlaimani, bodol haplaimani bo aswkno teibo nukjagwi tongo. Abo hai kheno tini swrangsalo 46 Surma Bidhan Sabha ni Purbodola Gram Panchayat amchaini Rakhatoli hatio kaisa himbotok tei hati kuthumung pandani bisingtwi bodol hamani panda songchajakha. Asolo yaksi bodol, Bijay bodol yakarwi Tipra Mothao hapaikha khung 27 nukhungni khorok 43 voter aro borokno lamsogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarmano karwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Tipra Motha long live! Long live! Tongmani aro ni ang BJP o somorthok khlaikha thik. Kintu ang hai join ya, motamuti somorthok ya ta. Hingke nai ba kuno ang, ani mote kuno manya. Hingke ang aro ni hai tab Tipra Motha join. Nini mung khai? Ani mung Harendra Debbarma. Para khai? Harendra Debbarma. Para boro sa? Para wngkha Purbo Dolsra. আর এই যে সুরমা বিধানসভা যে বাই ইলেকশন হতে যাচ্ছে, সেই বাই ইলেকশনে আমাদের বিভিন্ন দল থেকে ত্যাগ করে, সিপিএম, বিজেপি, কংগ্রেস ত্যাগ করে আমাদের দলে সামিল হচ্ছে। আমরা যে হিন্দুস্তানি 72 বছর পরে আমরা যে একটা আঞ্চলিক পার্টি আমাদেরকে সুযোগ দিয়েছে, সেই সুযোগ আমরা আশাবাদী আমাদের যে হিন্দুস্তানি ক্যান্ডিডেট যে আমাদের জন্য অ্যাসেম্বলিতে গিয়ে আমাদের কিছু কথা বলতে পারবে, তাই আমরা আশাবাদী আমাদের এই জয় নিশ্চিত। আপনার নাম? আমার নাম গোপাল সাতনামি। Thumnairokno tini chwng 46 Surma by election o jagao chwng tini 46 Surmani Bidhan Sabhani kaisa, obo kaisa ongso, Rakhaltoli elaka, o Rakhaltoli bazar hatio no chwng tini kaisa bazar sobha khlaikha. Chini bubagrani thansani khorangno khwnawi, tai chini oro je bubagra bai songchajak, tai joto lukuni naimung je chini Baburam Satnami chini candidate, bono hamjagwi tini jagao BJP tai CPIM yakarwi chini oro 27 poribarni 83 voter joining khlaikha. Kwbangma party khlaimani yagulo bo chini Tiprasa bo turuk turuk sibo, chini Tiprasa ni logi logi bo chini oro kubun dophani borok bo tongo, borok bo yang ukul, yang rogo bwsajak, borok bo joining khlaio ebong khlainani hinwi bo chwngbai tabuk turuk turuk chwngma basa kwrwnglai tongo. Ebong ang khabai khukbai khlaiwi tini je bubagrani thansani yaprio senairokno ang borokno khabai khukbai khlai lamsogo, tai borokno ani bektigoto nungwi ang borokno khulumung yapharo. Chwng mohai khlaino dophani samungo jodi chwng kwrak thansa wngwi bachakha hinkhe chini thinang abo rakhokom ebong kwrakno wngnai, chwng teibo kuchugo thangnai hinwi ang borok thani koimung yapharwi ebong kobongmung yapharwi ani khulumungbo yapharo.